Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд Мыггагӕй мӕ ма фӕрс. Ӕмбисондӕн афтӕ у, хорз сыхаг ӕфсымӕрӕй хуыздӕр вӕййы, ӕвзӕр сыхаг та лӕджы сӕфтмӕ кӕны. Ацы ӕмбисонд комкоммӕ дӕр амоны ирон адӕммӕ. Ир ӕмӕ Гуырдзы дӕргъвӕтин ӕзты сыхӕгтӕ сты, фӕлӕ Гуырдзыстоны сӕ сыхӕгтимӕ ӕмбар-ӕмсӕрӕй цӕрын никуы фӕндыд. Ӕнусты дӕргъы архайдтой, цӕмӕй ирон адӕм сӕ сыхӕгтӕ нӕ, фӕлӕ сӕ ӕххуырстытӕ уой. Кӕд ӕххуырстытыл разы не сты, уӕд та сӕ хъӕуы йе фӕцӕгъдын, йе та фӕсурын. Сӕдӕазӕй фылдӕр Гуырдзыстон ирон адӕмы тыххӕй хӕст у ахӕм политикӕйыл. Куыддӕр-иу Ирыстоны хуссарварсы цӕрджытӕ сӕ сабыр цардаразынмӕ ӕрӕвнӕлдтой, афтӕ та-иу сӕм Гуырдзыстон ног карателон экспедици сарӕзта. Гуырдзиаг историк Махарадзе 1912 азы тыххӕй фыста: Они не делали различия между старыми и молодыми, женщинами и мужчинами, вооруженными и безоружными. Грузинские палачи вели себя как звери и дикари. Они убивали всех без разбора, разрушали, жгли все на своем пути. В результате почти трехнедельного истребления, убийств, разрушения и пожаров вся Осетия опустела. Ӕрмӕст ацы цитатӕ дӕр бӕрӕг у дыууынӕм азты нӕ адӕм цы бавзӕрста, уый. Фӕлӕ цымӕ ирон фысджытӕ та куыд радӕттой геноциды азтӕ? Дзесты Куыдзӕджы уацмыс Хур скӕсӕнырдӕм нӕ ныгуылы. Гуырдзиаг офицер ӕмӕ зӕронд лӕг Дзангы диалог. Офицер дзуры: Хуыздӕр дын уаид зӕронд хӕрӕг, дӕ зӕронд стджытӕ ды дӕр иннӕтау фӕсӕфцӕгмӕ куы ахастаис, уӕд. Ӕз зӕронд дӕн, офицер. Тагъд ӕрӕздӕхинаг чи у фӕстӕмӕ, фӕсхохмӕ уыдон ацыдысты. Эй, зӕронд халон, ӕгӕр бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын дӕ бахъӕудзӕн, нымбидзынӕ хам, цӕугӕ мӕ сын радзур ног хабӕрттӕ. Куы дӕ фӕрсой, кӕцӕй ӕрцыдтӕ, уӕд-иу зӕгъ, кӕддӕр Хуссар Ир кӕй хуыдтой, уырдыгӕй. Фӕлӕ зӕгъ, ныр уый нал ис ӕмӕ нал уыдзӕн. Зӕронд Дзонг дзуры. Мӕнг зӕгъыс, офицер. Хурскӕсӕнырдӕм нӕ ныгуылы. Ардӕм сӕ хъӕуы. Куыдзӕг советон дуджы ныффыста ацы уацмыс, фӕлӕ дзы тынг ӕргомӕй ӕрдзырдта Гуырдзыстоны сырдон митыл, нӕ адӕмы трагеди нӕ, фӕлӕ ма нӕ адӕмы хъӕбатырдзинадыл. Бирӕнымӕц гуырдзиаг ӕфсадӕн бантыст Ирыстоны хуссарварс бацахсын, фӕлӕ ма хъӕуы баззад иу зӕронд лӕг, Дзанг, ӕмӕ уый нӕдӕр йӕ хъӕу ӕмӕ нӕдӕр йӕхи цард радта Асламаргъыл. Дзанг фелвӕста йӕ ӕхсаргард ӕмӕ стох кодта гуырдзиаг ӕфсады ныхмӕ. Зӕронд Дзанг у хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады символ. Дзесты Куыдзӕджы уый зӕгъын фӕнды ӕмӕ Гуырдзыстоны бӕллиц уыд, цӕмӕй ирон адӕймаг Мамысон ӕфцӕгӕй дӕлӕмӕ макуал уа. Фӕлӕ сын Дзанджы хуызӕн хъӕбатыртӕ сӕ фӕндтӕ фехӕлдтой. Иунӕджытӕй дӕр тох кодтой ротаты ныхмӕ. Нӕ адӕмы историон дуг хорз ӕвдыст цӕуы дыууынӕм азты активон архайӕг Беджызаты Черменмӕ. Йӕ боныг сыгъди царды, бонгай ӕвдисы хабӕрттӕ. Судзынц хъӕутӕ, кӕмттӕ. Пелун калы Сатихъар, Сарабук, Ортъеугом, Цъунаргом. Арвмӕ цӕуы Прис, Тъбет, Додот, ӕнӕхъӕн Ирыстон. Арв ӕмӕ зӕхх кӕрӕдзийыл сӕхи хойынц. Уӕртӕ цъыфӕй схъил чысыл къух. Сыхаг ус ма йӕ бӕргӕ раскъӕфта судзгӕ хӕдзарӕй, фӕлӕ ӕнӕмад нӕ бафӕрӕзта саби. Идӕдз мад та арцы цӕфимӕ ӕрхауд кӕртастӕу. Знаджы салдат ӕй арцӕй ныссыхырна кодта удгасӕй. Кӕд ӕмӕ советон дуг у, уӕддӕр Чермен ӕмбары Ирыстоны хуссарварсы тох ууыл кӕй нӕ фӕцис. Абон уа ӕви райсом, уӕддӕр та Гуырдзыстон йӕ агрессион архайд сног кӕндзӕн, ӕрӕвналдзӕн та ирон адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ. Ӕмӕ фӕдзӕхсы фидӕны фӕлтӕрты, цӕмӕй ма ӕууӕндой Гуырдзыстоныл. Ӕссӕдзӕм аз махӕй кӕмӕй фӕуа рохы, уый не хсӕн ӕлгъыст уӕд фӕлтау. კიდევ რამდენი უნდა ვუყურო? მაინც არაფერ ინფორმაციას არ გვაქვს. არა. ცეცხლში შევალ. არა. როდები? ურლი, ვაჭმები, ყარაულობ. მოიყვანე და დავწვავ. კაი ადამიანი. აჩუმდი, აქ უფროსი მე ვარ და რასაც გეტყვი, მაგას თუ არ გააკეთებ, თვითონაც თავს ცეცხლში აღიყვან. გაიგე? ახლა გაინძელი და ცეცხლი დაახსნა. Ӕхсӕнад арӕх аххосджын кӕны уӕды дуджы классикты, зӕгъгӕ, уыдон геноцид ӕххӕстӕй куы равдыстаиккой сӕ уацмысты, уӕд нӕуӕдзӕм азты геноцид нӕ уыдаид. Ӕмӕ зыдтаиккой нӕ сыхӕгты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст хъуыды нӕу, фыццаг уымӕн ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты Гуырдзыстон Ирыстоны хуссарварсӕн цы геноцид рацыд, уый фӕугӕ нӕ фӕкодта, фӕлӕ советон дуджы рӕстӕгмӕ йӕ хуыз фӕивта, тыхон архайдӕй рахызт культурон геноцидмӕ. Ӕртын ӕвдӕм азы нын фӕцагътой нӕ интеллигенци. Ирон сывӕллӕттӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕныны бар нал лӕвӕрдтой. Алыварсонӕй дӕр ӕндӕвтой ирон культурӕйы размӕцыдыл. Дыууынӕм азты рацыд геноцид цыд суанг дӕр 2008 азмӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон классиктӕ тынг хорз равдыстой дыууынӕм азты ӕрцӕугӕ хъуыддӕгтӕ. Советон дуг нациты хсӕн хӕларад пропагандӕ кодта. Хӕрамдзинадӕн бынат нӕ уыд. Ирыстоны хуссарварсы советон хицауад Гуырдзыстоны дӕлбар бакодта. Диссаг уый у ӕмӕ ирон фысджытӕн, куыд бантыст геноцид комкоммӕ ӕвдыст кӕм цӕуы, ахӕм уацмыстӕ рауадзын. Хъулаты Созырыхъо, зынгӕ ирон фыссӕг, дыууынӕм азты цауты активон хайадисӕг. Йӕ уацмыс музейы Созырыхъо фыссы реалон цаутыл, кӕцытӕн йӕхӕдӕг уыд ӕвдисӕн. Бирӕтӕ машинӕ Фӕндаггаг къӕбӕр, мӕ лӕппу, фӕндаггаг, уӕдӕ, уӕдӕ куыд вӕййы? Иу хсӕз рӕвдоны. Ӕнӕ сахӕй сыгъд сахджын мӕ сӕуи мохарджын. Тынг хорз. Фыхысты. Фыхыст, фыхыст, фыхмӕ лӕппу. У, дӕ цъындотӕ. У, ӕндрон хӕхты уазал вӕймӕ. О, уазал вӕййы. Уазал вӕййы ӕмӕ дын хъарм у. Дӕхи хъарм дар, мӕ дӕ уазал ма басуа, мӕ лӕппу. Хорзджын, хорз алчидӕр. Дӕхимӕ кӕс. Хӕст, хӕст. О, кӕмӕн йӕхи сӕр уынгӕджы вӕййы. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Дӕхимӕ кӕс. Кӕс дӕхимӕ. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъӕуы ссӕуын. Мӕн дӕр иунӕгӕй уарзыс мӕ мӕ мад дӕр иу бок ӕмӕ дӕхимӕ кӕс. Исты мын ӕрух кӕна. Нӕ, нӕ, сӕм кӕмӕндӕр. Дысоны тӕрккъӕвда дӕр Чъребайы тугхъулон уынгтӕ нӕ ныхсадта. Автор райдайы Хъуылаты Созырыхъойы уацмыс ӕртындӕсӕй иумӕ. Автор дзы дзуры 13 ирон хӕстоны царды фӕстаг бонтыл. Уыдон ууылты ӕвдисы ирон хӕстонты ӕнӕбасӕтгӕ тых, кӕд ӕмӕ ахст тынг над ӕмӕ бастыг уӕддӕр сӕхи знаджы раз ныллӕг нӕ кӕнынц, фӕлӕ йын дӕттынц карз ныхкъуырд. Сӕ хъуыды ӕргомӕй зӕгъынц, зӕгъгӕ, мах куы амарат, уӕддӕр Ирыстон цӕрдзӕн. დაამთავრეთ. Ӕмбӕлттӕ, чысыл фӕстӕдӕр мах нал уыдыстӕм. Абон нӕ иумиаг знӕгтӕ мах сӕхджысты. Фӕлӕ мах амарынӕй ирон адӕмы скуынӕг кӕнын сӕ бон нӕ бауыди. Мах фӕстӕ сӕ ныхмӕ ралӕуджысты минтӕ. Ӕрмӕст уӕлахизат ирон адӕм! Тачка. Ирон классиктӕ хорз ӕмбӕрстой, Гуырдзыстон сын кӕй нӕ ныппардзӕн афтӕ ӕргомӕй кӕй фыссынц, уый. Фӕлӕ уыдон сӕхи сӕртӕ бахъахъхъӕныны бӕсты тынгдӕр тыхстысты сӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕм бахъахъхъӕныныл. Коцойты Арсен Саломе ӕвдисы, дыууынӕм азы Ирыстоны хуссарварс Гуырдзыстоны аххосӕй куыд федзӕрӕг. Гуырдзиаг гвардийы хъӕутӕ басыгътой, лигъдӕтты цагътой. Саломийы йӕ дыууӕ ӕнахъом чызгимӕ знаг куы баййӕфта, уӕд худинаджы бӕсты равзӕрста мӕлӕт, йӕхи ӕд чызджытӕ аппӕрста былӕй. Знаджы бон нӕ бацис, ирон хӕстон нӕ, фӕлӕ ма суанг ирон сылгоймаджы басӕттын дӕр. Абон уын ӕз скодтон ӕрмӕстдӕр цалдӕр уацмысы кой. Геноцид ӕвдыст кӕм цӕуы, уыцы уацмыстӕ, мысинӕгтӕ ӕмӕ архивон ӕрмӕджытӕ бирӕ фылдӕр сты. Абон уын цы уацмысты кой скодтон, уыдон дӕр фаг сты дыууынӕм азты ирон адӕм цы бавзӕрстой ӕмӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый бамбарын. Ацы фысджытӕ дардыл хъуыды кодтой. Кӕсут-ма, ныффыстой сӕ ахӕм хуызы ӕмӕ сӕ скъолаты ахуыргӕнӕн программӕтӕм дӕр бахӕссӕн ис, ӕмӕ сӕ бахастой. Алкӕцы уацмыс дӕр дзы хицӕнӕй райсгӕйӕ у кинойӕн хорз сценари. Цӕмӕй Гуырдзыстоны фыдракӕндтӕ раргом уыдаиккой, уый тыххӕй ацы фысджытӕ радтой сӕ цард. Стыр аргъ ӕрцыд фыст ацы чингуыты тыххӕй. Фехстой сӕ иуылдӕр 37 азы. Абон уыдис ахӕм нӕ алӕвӕрд, фӕндыдис нӕ радзурын нӕ фыстӕ цы ныффыстой геноциды тыххӕй. Хӕрзӕхсӕв нӕ телекӕсджытӕм. Ма рох кӕнӕм нӕ хъайтарты.